salam. Dikit man. Lah, panjangan ogah. Nih, dengerin, ngomong-ngomong, Ngemeng-ngemeng. Emeng-emeng. Gua kemarin bukan sendirian. Sama siapa? Lihat belakang gua. Ini calon-calon orang sukses semua. Oke? Tuh. Calon orang sukses semua. Apa kan? No. Jangan sembarangan, di sini yang udah jadi pada sukses no, duduk pada duduk no. Udah jadi sukses duluan sini mah. Ini sukses semua? Iya. Iya dah. Lu punya apa lagi, gua dengerin coba. Gampang, Bang. Kena batu diteprokin ame-ame. Nah, Lah, kepala suara namanya. Iya. Daun mengkudu buat sarapan. Terus? Abang emang datang rame-rame. Datang ke sini kudu rapi sama sopan. Oh iya, beres ya. Ono bocah mukanya rapi, nono. Udah rapi, udah pakai dasi. Ono muluk banget udah kayak sagon. Bukannya sagon. Lah iya, pada anu bedaknya namanya. Bukan kalian kesemak. Eh, saya? Eh bang, paya matang buah cerme, motor Mio habis dandan. Saya emang datang beramai-ramai, teman saya lihat, abang gak lihat tuh. Saya datang beramai-ramai bawa siswa mau wisudaan. Oh, Iya. Emang mau diwisuda itu? Iya, wisuda dikit lagi. Oh, mau dikembangin. Mau dikembangin. Mau diguyur, mau dikubur murun. Bujuk. Lah tadi katanya dikembangin, iya baik. Dikembangin, di orderin bang. Eh bang, Kaget gua. Kaget. Kaget dikit. Hidungnya budak. Bang, oleh-oleh dibawa busuk. Lah, oleh bawa busuk. Lah kelamaan, kelamaan. Karena kalau di jalan-jalan langsung dibawa. Orang bantu dijawabin belagu, bacok nih. Ya. Oleh-oleh dibawa busuk. Terus? Pakai dasi deket aqua. Boleh aja abang masuk. Langkai dulu nih mayat gua. Wuduh. Rusak. Lu nantangin. Wuduh. Wah, ini mah. Nah, gua lawan dulu pantun lo ya. Ikan tuna dibuat sayap, abang taher nggak jejak. Jangankan cuma abang yang jadi mayat, leher abang gue injek-injek. Jangan sembarangan ngomong-ngomong leher. Lu nggak lihat ini apaan? Bisa. Oh. Lu mah solin itu Madi. Udah kebal gua mah.